Róbmy swoje. Pod tym tytułem odbyły się zaduszki poetyckie. To już 17 raz, kiedy zespół Atlantyda wspomina twórczość nieżyjących już artystów. Zaduszki to czas, kiedy wspominamy osoby zmarłe. W piątek na deskach Raciborskiej Strzechy odbyły się 17 zaduszki poetyckie. Klub piosenki poetyckiej i aktorskiej Atlantyda postanowił przypomnieć utwory muzyków zmarłych dokładnie 20 lat temu. Młodzi wykonawcy na scenie Strzechy wystąpili m.in. z utworami do tekstów Agnieszki Osieckiej, Bułata Okudżawy czy Piotra Skrzyneckiego z Piwnicy pod Baranami. Podczas zaduszek zaprezentowano również ballady do słów i muzyki Leonarda Cohena w pierwszą rocznicę jego śmierci. W tym roku odeszli także wybitni polscy muzycy jak Wojciech Młynarski i Zbigniew Wodecki. Atlantyda wykonała kilka ich utworów jak Zacznij od Bacha, Lubię wracać czy Róbmy swoje i Nie opuszczaj mnie. W tym roku odszedł także aktor i artysta kabaretowy Wiesław Michnikowski. Jego pamięć uczczono piosenką Wesołe jest życie staruszka. Atlantydzie podczas występu akompaniował Zbigniew Foryś.